ladak inut abepari. Inut abepari si pini angtan pen kevang ladak Karbi Anglong along dak beha bepar nangklem longle, nangdo nangthak longle, longle nangnam longle apotsi tribal aphan kapanong pivek alongri alongsi pini abangke komane inut abepari si ladak vangsi anar lerdangsi medical a-office abang ladaksi amethang aning kehang ateng, amethang amonit aphansi promotion kipi kalidet, amethang amonit aphansi isi halapu anghoi kepek abang longponpedet apot ajoinesi pini inut abepari setsi pini abangke medical office abangke anar lerdang office kangni voi apotsi office inghap chek lok chek. Inut abepari chotsi. Pulo pulo tangte laso aphan komatlo katherak nangke. Pini nelitum theraklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta therak nai mane therak melo. Inut abepari chotsi pini CEM aphan langplot, secretary aphan langplot, pini EM aphan langplot, pini laso EM pini konatlo kedo ke, laso secretary pini konatlo do ke, labangso a-CEM atum pini konatlo kedo ke, apotsi amutpi abangke, laso kulat abangke, laso lam karlongle tik abang lake kulat ingpu longle. Laso aphan ma aphan ma kenepji, komat aphan kebengi, komat aphan pima klem, hala ke thanglam ave tame, klardak alamlo, যেতিয়ালৈকে কথাবোৰ ভালকে সমাধান নহয়, যেতিয়ালৈকে স্পষ্টীকৰণ নহয়, যেতিয়ালৈকে ক্ষমা প্ৰাৰ্থী নিবিচাৰে, ট্ৰেডিং লাইচেন্সখিনি কেঞ্চেল হৈ থাকিব লাগিব আৰু দোকানখিনি কেতিয়াও খোলা নহ'ব। Jongsi dukan ingpu chit pulote hala ke nelitum ahin bak lake kachesong pathirpi nangkokpo. Lapen laso along komane dak inut banghini a-Karbipi komane ladak do. Pini lang nang pule Karbipi atum parok aphan kedo ale ke lahelo. Pini ke komane parok si Karbi aphan nangkelangremsi nangkeraidun komat pen komat inut a-Karbipi komane a-Karbipi si nangkeraidun dak ase nangchepathedun. Komane a-Karbipi si nelitum aphan nangchetheng nangchechok-i aphan kabor-i. Komane a-Karbipi si ephan lam kangtang nangkethak. Komane a-Karbipi si ephan nangpatherak, ephan nang-aningje. Lason a-Karbi lahelo Karbipi atum bang amen ke komatlo pen Karbipi amen si kedo. Ta kacherai komatlo komane Pankaj Jain, komane keche ke BSU la kedo tame nangpachebong, nangpacharvo komatlo methang Karbi jang nangpacharvo. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council nang aphong aphong lo pu. Komane a-Karbipi jongsi non-tribal aphan kedolo pulo tangte laso arni pen masi ST a-rights mane tribal a-rights ke cancel vek nai. Lake laso arni masi cancel vek nai. Komantu si keche ke BSU aphan jongsi komane a-Karbipi kedolo pen halaso arni pen masi tribal a-rights ke pavedet nai. Lake aphong aphong lo itum choningri. Lapen kedamtang apor ephong phongni CEM kaningje arjulonglo CEM kehai. Same laso abang non anta ka-implement ma itum theklonglelang. Apotsi lalo. Lapen ethe alam. Jongsi Pankaj Jain jongsi laso atengsi non dak Karbi Anglong chedo ahe set pe pulo. Konatlo kekat ke? Karbi Anglong chedo ahe ke, kekatlok kachepatulok la. Konatlo kedo ke? Pulo chingki ahe ke. Nangchethanoi. Pi apotlo, koson apotlo, klem lang ma klemklelo, kopi apotlo klem pu jongsi nangchingki nangchingki ka. Here rong pi apotlo, pi apotlo kat rong ke. Lapen jongsi ahok ahak Karbi aphan si nangkelangrem, ephan nangkelangrem, council aphan nangkelangrem, labangso Karbi Anglong, labangso Sixth Schedule aphan kelangremsi, anar lo erdangsi, hithi dak medical office abangsi pini nangkir chek. Lata komane a-Karbi aphan pini promotion kipi longledet apot, komane a-Karbi aphan athe pini appointment angton overall control ke pini Pankaj Jain si ka-control pisi karjulong. Lasi ahok ahak Karbi aphan nangkelangrem, nangkeber lapen laso atengsi nangkeklem nangkelangrem pensi nanglangphrotsi klem pule Pankaj Jain konat ma ketheklong hadak se keteng artabi. Pankaj Jain komat asor lo, komat monit lo? Amonit abang Lapen eka. Malo hor pi laphan. Hor kipi ladak emethang monit komat inut banghini dokok pulo. Amutpi alam e pini lang nang pulote pini ahem asor ta aning kedok ahok kalang ne kalilo ne. Sitame ke-en abang mane Karbipi si enlo, laso Karbipi amen pensi pini beha bepar pathelo, laso Karbipi amen pensi pini angton parisimlo. Non-tribal atum ke jongsi arloso enlo pute arloso abang apin alang kori chetok nang puke. Ahok lo ke di. Pute so Karbipi ke Jain ako chetok lo tele Karbipi pu chepun-elo. Kalasi pun-elo kalasi, bentum a-non-tribal aphan jongsi kedolo pune halabangso arni pensi angton tribal rights abang ingthan nangpo. Lasi ladak abangke pini EM, pini arni laso aputhak lamthe si ningje ahe pi apotlo. Mane EM tong ketoi abang ladak dokok ma, medical EM. Secretary jong pini apotlo dojoi ke, pini laso abang pini action en ahe pi apotlo, mate ladak secretary jong pini kacherap dokok ma. Pini la-an lo ma pini EM secretary aphan aparting ruk lo ma, kiki un abang pulo ma inut Pankaj Jain pulo tangte lasi Pankaj Jain chine jongsi diya chohang lam klardak de pulo tangte konat ma kachetong hadak se kecheng karte bilo. Amutpi alam abangke,